Payalincho, nga emine Dugye Nyi, nga namtine Ol Minjo. Ngo sija ugneke nitin ak bentam bentaline, nitin ak tintaline, kuyum nitine suyum kol nitine sol, ngo koluge apa pulune kolugu linum, o nitin ak ngo bentali. Am ngo bempa taline, apa pulu kolo, apa pulu nogum lila ila kol manum. Am bempa taline ngo sija bentam taline noge ngo sija muge abu enye burm enyem. Unam no doya ka oso ge burm enya nunye apa pulu nam ule im nama bak hel bempa. Hel bempe la ule neme oge me ule abu enye nyotum ule likam burm enye akin tama we apa pulu nama um nem. Um nalikam. Oge um nalikam. O me apa pulu um nala kunang apa pulu um nagden ke nagden ke itel. O apa pulu bengam muam. Po yasia no um naden nen lokam. O milo um naden nen lokam mub chijo chiol un ke pa. Likam apa pulu nga kene o mub chijo chiol na itel. O mub chijo chiol likam. Oge muam. Oge milo kok be cha tato, burme bingame milo kok cha to, cha to to. Oge mana milo nge tu tu do. Oge no botu cha to, cha to to. Botu nge tu tu, tu tu do. Milo nge lo lo hedo welcome. O burme anye benda kelange. Apa pulinga dato suru cha to, cha to welcome. O dato suru cha name. O yasini, o deikun, o burme kape kul, oge me nyupo ne namu kile laikul. Dos, dos likun. O depe kul te mulo tajo te cha laikul. Nemu mulo ge cha laikul. Te yasi achi nai liti uliku nai amine baliku yalum nine pe huduyo. Yo yalum achi nayo liti te uliku nayo amine baliku yalum nine pe huduyo le. Mue bimin beng kuna gan beng hu kuna ma dro hu patukul. O el beng ro kuna beng hu kuna ma gan bimin do hu likun. O da mue bempe kul yasin de pe kul. Ol gan bempe kul mulo tajo cha kuna gan bempe kul ho mu ule yukun. O abu enye ha kubane. O abu enye ha kubane. Bu pita cha balai kul patu pata kubunga ba burm enyem deg ta kubalai kul ha kuna. Nga burma si alab liab si dat ni. O alab sam ko teka. Ukune. O nga burma alab sam ko ja tek nudin dinter sutkul. O ne padin dinter sutkul ari asu ugja lipa kun lai hek bane. O abunga ilige nge ne ka ko titi o. Cho mu silung yung yup yukun. Oge muam siyog lipa kun yu me hek name. O burmam akene nyupone namu tosil do kubam. Kesil do kuwa ham mu. Go okne me go alai kul oge me. Siyog lipa kun lai kun apa pele no nga burma lukta um nagdal so mele tak huj tukul. O burme ha kune umam nalai kul. Ui kun o apa pele bu ko yolume milo muglo chijo chijo ra unke hei kun. Mu ra be o yolum legu be o mug chi ku be ra mu lis mingo kuna hai. Hai kun o abu anyi kalame churu nuho murtangam but kul upu ilam but kul. Mu to sidul dopa mu bin anye. Hem likune dolikun ho. Hem likune dolikun. O na apa pulu hakune yolum ne dat ku balikun. O abu anye joling kune mem gebu pak. O gebu likun. O mem gebu humtu tukul lepar tukula. O mem ehe pakaku nga ehe. Oyo ke pat kulo nga oyo ke. Nuhong nga nut kulo nga nuhong nga, murtong nga apt kulo nga murtong nga hebyuk. Upu ilam silum cem cem gayuk. Umam jutur patur sut kulo guna mete tete kuma lili kun. Hog maya kun pe hog mata je kuni me kuna me. O abu anya ra be ra pap tukul. O ra apa pelene bermam opo lem tukul opo po tukam. Gola tukul. O apa pelenga nam hugu jab kole main la hukna apa pelen huje ben kubane. Ben kam o apa pele me opo tila tukul. O bentam kune. O mam o sin o tukul bentam kuna me me bin hugil kuna me hij pak. Ngam sokam tom tom ga sere sere ke ke. O sere sere hij tukul ko hij tukul. O mam sokam tom tom ga o pies pasaram lok ne nalai kolo ho mam. Dumlo kolo ve yoi yohe kune mak kune. O yoi yohe mak yom beyo tukul. Amu amu damat kolo o mam. Taki tanam kalang amu chingsong go ve. Mat kula hoge mam rafalo ru tukul ram kune. Um ram ter tukul. O hukne chiupur lo jolin lal kumu termu termu tukul o burme juyap juyap kune jukne. Jumu juna me si Misir sila. Jur juna me Europe tubo sila. Apa pulene heb mekune. Mai kun ho, ho sija ninga apa pulene. Be apa kulu kulu apa pulene. Ogu be apa pulengan bosukum kuna mam heb mai kun. Eke ngul sija nya mulenga. Oi kolu ngul nitine heb ja ngul aba ane den tindene. O hel ja bindene. O apa pulene heb teri kun ngulam. O ge kolu ge ui todu toru po tagam taram ni nya kom deturba. O me e deturbam heb mepne khala ke nitina tindene. Hel nitina tindene ke. Oge no heb mepkul. O apa pulene jumu jukune termu termu kune matkul. Oge no ngule nya kuam koluge ui todo toron opyo tagam taram ni ngulam nya ko teturbam si map kun bo hala. Apa age abu anya beng kune pih tur kune. Hai beng kune bugu ne kune hai beng pana ke. Koluge yatar pat mapa ke i. Koluge ro tam ro pi so pa ke i. Koluge satam bem satam am kotla. Nuho butla. Lepu ratla koluge pih tur me. Hai mera map kun ke man me ke hel ke i nitina. Ngul heb ja ngul ben ag ben nitin tinamam. O ab anege apa sege nitin sam sinye solege nijer yapa si. Sinye solege nijer yapa si pota salya bare ke ao udo i. O kol ngul an ab nitin jakam nitin pag jakam hamja putu solongam buma dekula. O ngul ge sinye solege tudi yami sisi. Nulge por leh ni tu ba baru uyam gos dekam kam. Kolu ngulge an abge koluge peb jakam memala i. O kolu peb jakam ham lemala memala. O hedne ngo hel jago ya dene i. Ngulu koluge nitin abu apa nitin supu tadge nitin sam ta ke supu nitin sam horminam. Ara abu anu kolu gamle sam nima be. Ko tulun tu dia mi sucha bo tulun nule hara be por le suja kam o gamle ngam hara ben don lo alin do hel ke ngo muden. O ha ben stel o ge so ge tu dia mi tulun nule senye solo o ge an abu ge kolu kahanem nule i an benama budu suma abu benam yom tago tasma ka. Ngulu hatu jakam bentam jigden la. Hamja nul gamle ngam, o gam peke lui sema beka i, paya lucha sema beka i. O ge nye ngul ge ko tulu nule tagap nyato. O ge ham talai la tala be. O ge nule hebi taktla nul ge por leham kam must ka i. O ge ab anu kolu nitin potu sam. Pagsam harabe nule tos taka den taka helke ingul bentam laden. Hel bentam sutel oge nga ko tulu nule tala palokam i. Taba ras neka tak palokam porpos neka ngo hel jang nulam bentam lad nela. Oge ngule sija hel benpekul nguluge aba apange kuyum dedekul dejalo nurbabe ni oge gamlengam harabe la tara lo kotor ele lip penke nobs koro nyiji ele tag nyurung kag inyi ke hejenek e. O bahu benam sam pago sam nule nim mabka ho lamta sam uhya mabka ngo hel ke benya den. Hel ke ngo apa pule ne ngo bempa jila pen la i. Hel ke ngo bempa jila dene he kolu ngulu nya kom detur tan bam. He jajune he pih terpa ne la. O ro pitam mukune lepa o lo ke bim sotama kotla. He ja pih terpa ne la ham nule tagum nyala ka hala ke i.